Antes de comenzar, te invito a suscribirte al canal y activar la campanita para seguir disfrutando de más poesía en voz. Bienvenido a este audiolibro dedicado a la obra poética de Antonio Machado. Considerado uno de los grandes poetas españoles del siglo XX, Machado fue miembro destacado de la generación del 98, un grupo de escritores e intelectuales que reflexionaron profundamente sobre la identidad, la historia y el alma de España tras la crisis del 98. Su poesía se caracteriza por la sencillez expresiva, la hondura filosófica y una sensibilidad única hacia el paisaje, el paso del tiempo y la condición humana. Campos de Castilla es quizá su obra más representativa. A través de sus versos, Machado nos ofrece un retrato sobrio y conmovedor de la tierra castellana y de los hombres que la habitan. Pero también es un libro de búsqueda interior, de preguntas existenciales, de melancolía y esperanza. Cada poema de esta obra es una invitación a mirar con más profundidad, a escuchar el silencio del campo, a conectar con lo esencial. Acomódate, respira hondo y deja que la voz de Antonio Machado te acompañe en este viaje poético y humano. Retrato. Mi infancia son recuerdos de un patio de Sevilla y un huerto claro donde madura el limonero. Mi juventud, 20 años en tierra de Castilla. Mi historia, algunos casos que recordar no quiero. Ni un seductor mañara, ni un bradomín he sido. Ya conocéis mi torpe aliño indumentario. Mas recibí la flecha que me asignó Cupido, y amé cuanto ellas pueden tener de hospitalario. Hay en mis venas gotas de sangre jacobina, pero mi verso brota de manantial sereno. Y, más que un hombre al uso que sabe su doctrina, soy, en el buen sentido de la palabra, bueno. Adoro la hermosura, y en la moderna estética, corté las viejas rosas del huerto de Ronsard. Mas no amo los afeites de la actual cosmética. Ni soy un ave de esas del nuevo gaitrinar. Desdeño las romanzas de los tenores huecos y el coro de los grillos que cantan a la luna. A distinguir me paro las voces de los ecos y escucho solamente, entre las voces, una... ¿Soy clásico o romántico? No sé. Dejar quisiera. Mi verso como deja el capitán su espada. Famosa por la mano viril que la blandiera, no por el docto oficio del forjador preciada. Converso con el hombre que siempre va conmigo. Quien habla solo espera hablar a Dios un día. Mi soliloquio es plática con este buen amigo, que me enseñó el secreto de la filantropía. Y al cabo, nada os debo. Debéisme cuanto he escrito. A mi trabajo acudo, con mi dinero pago. El traje que me cubre y la mansión que habito, el pan que me alimenta y el lecho en donde yago. Y cuando llegue el día del último viaje, y esté a partir la nave que nunca ha de tornar, me encontraréis a bordo ligero de equipaje, casi desnudo, como los hijos de la mar. A orillas del Duero. Antonio Machado. Mediaba el mes de julio. Era un hermoso día. Yo solo por las quiebras del Pedregal subía, buscando los recodos de sombra lentamente. A trechos me paraba para enjugar mi frente y dar algún respiro al pecho jadeante, o bien, ahincando el paso, el cuerpo hacia adelante, y hacia la mano diestra vencido y apoyado, en un bastón a guisa de pastoril callado. Trepaba por los cerros que habitan las rapaces, aves de altura, hollando las hierbas montaraces, de fuerte olor, romero, tomillo, salvia, espliego. Sobre los agrios campos caía un sol de fuego. Un buitre de anchas alas, con majestuoso vuelo, cruzaba solitario el puro azul del cielo. Yo divisaba lejos un monte alto y agudo, y una redonda loma cual recamado escudo,
y cárdenos alcores sobre la parda tierra, harapos esparcidos de un viejo arnés de guerra, las serrezuelas calvas por donde tuerce el Duero, para formar la corva ballesta de un arquero en torno a Soria. Soria es una barbacana hacia Aragón que tiene la torre castellana. De ella el horizonte cerrado por colinas, oscuras, coronadas de robles y de encinas, desnudos peñascales, algún humilde prado, donde el merino pace y el toro arrodillado. Sobre la hierba rumia a las márgenes del río, lucir sus verdes álamos al claro sol de estío. Y silenciosamente, lejanos pasajeros tan diminutos, carros, jinetes y arrieros, cruzar el largo puente y bajo las arcadas, de piedra ensombrecerse las agujas plateadas del Duero. El Duero cruza el corazón de roble, de Iberia y de Castilla, oh tierra triste y noble, la de los altos llanos y yermos y roquedas, de campos sin arados, regatos ni arboledas, decrépitas ciudades, caminos sin mesones, y atónitos palurdos sin danzas ni canciones, que aún van abandonando el mortecino hogar, como tus largos ríos, Castilla, hacia la mar. Castilla miserable, ayer dominadora, envuelta en sus andrajos, desprecia cuanto ignora, espera, duerme o sueña. La sangre derramada recuerda cuando tuvo la fiebre de la espada. Todo se mueve, fluye, discurre, corre o gira. Cambian la mar y el monte y el ojo que los mira. ¿Pasó? Sobre sus campos aún el fantasma yerra, de un pueblo que ponía a Dios sobre la guerra. La madre en otro tiempo fecunda en capitanes, madrastra es apenas de humildes ganapanes. Castilla no es aquella tan generosa un día, cuando mío Cid Rodrigo el de Vivar volvía, ufano de su nueva fortuna y su opulencia, a regalar a Alfonso los huertos de Valencia, o que tras la aventura que acreditó sus bríos, pedía la conquista de los inmensos ríos, indianos a la corte, la madre de soldados, guerreros y adalides que han de tornar cargados de plata y oro a España, en recios galeones, para la presa, cuervos, para la lid, leones. Filósofos nutridos de sopa de convento, contemplan impasibles el amplio firmamento, y si les llega en sueños como un rumor distante, clamor de mercaderes de muelles de Levante, no acudirán siquiera a preguntar qué pasa. Y ya la guerra ha abierto las puertas de su casa, Castilla miserable, ayer dominadora, envuelta en sus harapos, desprecia cuanto ignora. El sol va declinando, de la ciudad lejana, me llega un armonioso tañido de campana. Ya irán a su rosario las enlutadas viejas. De entre las peñas salen dos lindas comadrejas. Me miran y se alejan, huyendo, y aparecen de nuevo, tan curiosas. Los campos se oscurecen. Hacia el camino blanco está el mesón abierto, al campo ensombrecido y al pedregal desierto. Por tierras de España. Antonio Machado. El hombre de estos campos que incendia los pinares y su despojo aguarda como botín de guerra. Antaño hubo raído los negros encinares, talado los robustos robledos de la sierra. Hoy ve sus pobres hijos huyendo de sus lares, la tempestad llevarse los limos de la tierra, por los sagrados ríos hacia los anchos mares, y en páramos malditos trabaja, sufre y yerra. Es hijo de una estirpe de rudos caminantes, pastores que conducen sus hordas de merinos a Extremadura fértil, rebaños trashumantes, que mancha el polvo y dora el sol de los caminos, pequeño, ágil, sufrido, los ojos de hombre astuto, hundidos, recelosos, movibles y trazadas, cual arco de ballesta, en el semblante enjuto, de pómulos salientes, las cejas muy pobladas. Abunda el hombre malo del campo y de la aldea, capaz de insanos vicios y crímenes bestiales, que bajo el pardo sayo esconde un alma fea, esclava de los 7 pecados capitales. Los ojos siempre turbios de envidia o de tristeza. Guarda su presa y llora, la que el vecino alcanza,
ni para su infortunio, ni goza su riqueza. Le hieren y acongojan fortuna y malandanza. El numen de estos campos es sanguinario y fiero. Al declinar la tarde, sobre el remoto Alcor, veréis agigantarse la forma de un arquero, la forma de un inmenso centauro flechador. Veréis llanuras bélicas y páramos de asceta. No fue por estos campos el bíblico jardín. Son tierras para el águila, un trozo de planeta, por donde cruza errante la sombra de Caín. El hospicio. Antonio Machado. Es el hospicio, el viejo hospicio provinciano, el caserón ruinoso de ennegrecidas tejas, en donde los vencejos anidan en verano y graznan en las noches de invierno las cornejas. Con su frontón al norte, entre los dos torreones, de antigua fortaleza, el sórdido edificio, de agrietados muros y sucios paredones, es un rincón de sombra eterna, el viejo hospicio. Mientras el sol de enero su débil luz envía, su triste luz velada sobre los campos yermos, a un ventanuco asoman, al declinar el día, algunos rostros pálidos, atónitos y enfermos. A contemplar los montes azules de la sierra o de los cielos blancos como sobre una fosa, caer la blanca nieve sobre la fría tierra, sobre la tierra fría la nieve silenciosa. El dios íbero. Antonio Machado. Igual que el ballestero, taur de la cantiga, tuviera una saeta el hombre ibero. Para el señor que apedreó la espiga y malogró los frutos otoñales, y un gloria a ti, para el señor que grana centenos y trigales, que el pan bendito le darán mañana. Señor de la ruina, adoro porque aguardo y porque temo. Con mi oración se inclina hacia la tierra un corazón blasfemo. Señor, por quien arranco el pan con pena, sé tu poder, conozco mi cadena. Oh dueño de la nube del estío, que la campiña arrasa, del seco otoño, del helar tardío, y del bochorno que la mies abrasa. Señor del iris, sobre el campo verde, donde la oveja pace. Señor del fruto que el gusano muerde, y de la choza que el turbión deshace. Tu soplo, el fuego del hogar, aviva. Tu lumbre da sazón al rubio grano, y cuaja el hueso de la verde oliva. La noche de San Juan, tu santa mano. Oh dueño de fortuna y de pobreza, ventura y malandanza, que al rico das favores y pereza, y al pobre su fatiga y su esperanza. Señor, Señor, en la voltaria rueda del año he visto mi simiente echada, corriendo igual al bur que la moneda, del jugador en el azar sembrada. Señor, hoy paternal, ayer cruento, con doble faz de amor y de venganza, a ti, en un dado de taur al viento, va mi oración, blasfemia y alabanza. Este que insulta a Dios en los altares, no más atento al ceño del destino, también soñó caminos en los mares, y dijo: es Dios sobre la mar camino, no es Él quien puso a Dios sobre la guerra, más allá de la suerte, más allá de la tierra,
más allá de la mar y de la muerte. No dio la encina ibera, para el fuego de Dios la buena rama, que fue en la santa hoguera de amor, una con Dios en pura llama. Mas hoy, ¿qué importa un día? Para los nuevos lares, estepas hay en la floresta umbría, leña verde en los viejos encinares. Aún larga patria espera abrir al corvo arado sus besanas. Para el grano de Dios hay sementera, bajo cardos y abrojos y bardanas. ¿Qué importa un día? Está el ayer alerto al mañana, mañana al infinito. Hombres de España, ni el pasado ha muerto, ni está el mañana, ni el ayer escrito. ¿Quién ha visto la faz al Dios hispano? Mi corazón aguarda al hombre ibero de la recia mano, que tallará en el roble castellano el Dios adusto de la tierra parda. Gracias por acompañarme una vez más en este viaje por los versos de Antonio Machado. Cada poema es un susurro del alma, una mirada profunda al paisaje y al corazón humano. Y tú has estado ahí, escuchando, sintiendo, respirando junto a las palabras del poeta. Si esta experiencia ha tocado algo en ti, te invito a apoyar el canal con tu me gusta, compartir este vídeo con quienes aman la poesía y dejar un comentario. Tu voz también forma parte de este camino. Nos reencontramos muy pronto, en el siguiente capítulo de Tierras de Castilla, donde la palabra de Machado sigue caminando.